Бисмиллах, уассалату уассаламу аля расулиллах, Аллахьэу гукӏэгъушӏэу, шӏошъхъуныгъэ зиӏэмэ гукӏэгъу Къаймэт мафэм афэзышӏыщтым щытхъу фэтэгъэшъуашэ, и Пегъэмбар алейхи салату уассалам исэламхэмрэ шӏуфэсхэмрэ фигъэшъошэнэуи телъэӏу. Сэлам фабэ шъосэхы, силъэпкъ кӏас, къэтынэу Диныр хабзэр жабзэ зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Непэрэ къэтыным гущыӏэгъу къытфэхъурэ Кӏыкӏ Абрек, Адыгэкъалэ имэщыт иӏимам. Апэрэу тызэрыгущыӏэ тшӏоигъор шъхьакӏэфэныгъэ, дэӏоныгъэ уятэ-уянэмэ алъэныкъо зэрэпхэлъын фаер. Уважение, послушание тагъэӏо, къыхэдгъэхьан джаущтэу а гущыӏэ заулэри. Бисмиллах, альхьамдулиллах, уассалату уассаламу аля сэйидина Мухьаммад, уа аля алихи уа асхьабихи аджмаин, амма ба'д. Машаллахь, упчӏэр упчӏэ дэгъу, шъыпкъэу пӏотмэ, ным, тым уригущыӏэн зыхъуджэ, ар ыстыгъоджи ыстыгъутӏыджи пфэухынэу щытэп. Арау ащтэу щыт нахь мышӏэми, кӏо, непэ кӏэкӏэу нахь тыкъыригущыӏэт. Алахьым ыӏомэ, кӏо етӏани хэдгъэхъон лъыдгъэкӏотэн. Шъхьэкӏэфэныгъэр, уасэ афэпшӏыныр ыкӏи уядэӏуныр, ар ислъам диным ежь Къурӏан аятхэр, хьадисхэр пегъумбарым ылъэныкъокӏэ зэп-тӏоп къэкӏуагъэу щыт. Апэрэмкӏэ къыдгурыӏон фай, ахэмэ апкъ къикӏи дунаим къытехъуагъ. Алахь зизакъом ахэр сэбэбэу ушъхьагъоу ышӏыгъэх мы дунаим къытехъоным фэшӏ. А изакъоми екъуа пӏомэ екъу. ӏаджэ къинэу тыралъэгъуа хэмытыжьми. Моджэ къатӏомэ тшӏоигъо уятэ-уянэмэ узэрядэӏутэр ыкӏи уасэ зэрафэпшӏытэр, шӏу зэрэплъэгъутхэр, умакъэ ӏэтыгъэу узадэмыгущыӏэ хъутэр къаӏоу зэбгъэцэкӏэтэр ары. Арау мыдэ уядэӏутым лъэныкъоджэ упчӏэхэр къэуцу мэхъу, шъыд аӏуагъэми уядэӏунэу щыта, пшӏэнэу щыта аӏошъ упчӏэ къэуцу. Тиджэуап хъунэу щытмэ, Ар хъугъэ-шӏэгъэ цӏыкӏоу къэтхьыт щысэ Алахьым ыӏомэ. Хъугъэ-шӏагъэр къызэхъулӏагъэр Са'д ары Абу Вакъас ыкъу, ар пегъумбарым исэхьабмэ ащыщыгъ. Хъугъэ-шӏагъэр бэшӏагъэ зыхъугъэ пегъумбарым изэман, алейхи сэлату уэсэлам, диныр ыштагъ. Диныр зештэм янэ шъы къыриӏуагъэр, янэ тхьабэ ышӏошӏы хъущтыгъ. Тхьабэ ышӏошӏытыгъ. Ти, а сикӏал, ыӏуагъ, хъутэп динэу пштагъэу узэрыхьагъэр. Ыкӏи ыӏуагъ, узымыуцуджэ, ыӏуагъ, сэ сипсы ешъони, ыӏуагъ, сишкэни, ыӏуагъ, къэсэгъэуцу, ыӏуагъ. Ыкӏи тыгъэми сыхэтыт ыӏуагъэу къэкӏуагъэуи щыт, жьауми сыхэхьатэп зыфэпӏотэн фэдэу, джа ыпкъ къикӏыджэ ыӏуагъ, сэ дунаим сехыжьыт, сэ сылӏэт ыӏуагъ, сэ сылӏэджэ етӏанэ уагъэмысэт зыфэпӏотэн фэдэу, янэ ыгъэлӏагъ зыфэпӏотэн фэдэу ыпкъ къикӏыджэ. Джа фэдэу къыфигъэуцугъ, джа фэдэ гущыӏэ къыфигъэзагъ. Ти Саадэ риӏуагъ, Тэрэзэп тямышӏэ, ар хэукъоныгъ, сэ динэу сытетыр хьакъ ыӏуагъ, шъыпкъэр Алахьталэм дэжь щыӏ. Сыдэу щытми еушъыигъ зэп-тӏоп, ти янэ хьа ыӏуагъ, сышкэтэп, пси сешъотэп ыӏуагъ, Динэр ыӏуагъ, къэмыгъэнэфэ чӏэмыдзыфэ мы динэу пштагъэр ыӏуагъ, ислъам динэр ара зигугъу шӏырэр. Ти Саадэ етӏанэ къыгурыӏуагъ, яни кӏо къаигъэ зэрэхъугъэу ти риӏуагъ, тян ыӏуагъ, мы динэр ыӏуагъ сэ къэзгъэнэнэу сифитэп ыӏуагъ, афэдэ фитыныгъи сыхэдэнэу сиӏэп ыӏуагъ, сыда пӏомэ насыпычъэ узэрэхъутэр ар къикӏы, джыхьнэм машӏом зэрэпхьатэрэ, арышъ ыӏуагъ, о псишъэ уиӏэу щытми зэм зэ ужыкӏэ ыужы итэу хэкӏыгъэми ыӏуагъ, Сэ ыӏуагъ къэзгъэнэшъутэп мы ыӏуагъ, емыкӏу умышӏ зэпӏотым фэдэу къыгуригъэӏуагъ, лъигъэӏэсыгъ ӏофыр зэрэӏофышхор, зэрэмыӏоф цӏыкӏур, ти ежьи янэ етӏанэ къыгурыӏуагъ, къызэрэзэкӏэмыкӏотэ, гъэнэфае пси ешъуагъ, шкагъэ ыкӏи лӏагъэп ыкӏи ащ ыужи щыӏагъ, Алхьамдулиллахь. Ай къыдгурегъаӏо етӏанэ аятхэр къэкӏуагъ мы хъугъэ-шӏагъэм пае шӏэныгъэлэжьмэ ары къаӏо, тафсирым лъэныкъокӏэ Алахьталэм ылъэныкъоджэ мыхъун о пшӏынэу, ширк гъусэ фэпшӏынэу уятэ-уянэмэ урагъэзы зыхъуджэ шъыд узэрямыдэӏутэр. Къегъэлъагъо ыкӏи къеӏо Алахьталэм ахэмэ о шӏукӏэ еӏо мы дунаим ущырягъус еӏо. Къурӏан аятым къырегъэкӏужьы, шӏукӏэ дахэкӏэ щырягъус еӏо. Апэрэ пычыгъом къыдгурегъаӏо, мыхъун горэ, хьарам горэ уагъэшӏэнэу урагъэзымэ уафэӏорышӏэтэп, Алахьталэу тыкъэзгъэшӏыгъэ ежь япэ зетэу ар апэ иогъэшъы. Арау ежьхэмэ тхьэшӏошъхъуныгъэ ямыӏэу щыт нахь мышӏэми, зэгоджэ дин амылэжьэу ащтэу щыт нахь мышӏэми, ахэмэ о шӏукӏэ аригъус еӏо мы дунаим еӏо. Ар къыдгурегъаӏо, упчӏэ етӏуанэ къэтэджырэ, Адэ нэмаз ышӏэрэп, е сэшӏа шъхьатехъо техъуап, тянэ, тяти жакӏэ къыгъэкӏырэп, динэ ылэжьэп, уедэӏунэу щыта афэдэ зыӏоджэ уедэӏут адэ, гъэнэфа, пыупкӏыгъэу щыт, сыда пӏомэ джа къызэрэтӏуагъэу ахэр ушъхьагъэу сэбэбы хъугъэ мы дунаим къытехъоным фэшӏ, къытехъоным фэшӏ. Арышъы, ар Абу Хурейри нэпэмыкӏми хъугъэ-шӏэгъэ пчъэмэ къагъэлъагъоу, Хъугъэ пчъагъэмэ къагъэлъагъо а сэхьабыхэр ятэ-янэмэ шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ зафашӏытыгъэ, едэӏунхэу тхьэшӏошъхъуныгъэ ямыӏэу тхьабэ ашӏошъ хъутыгъ нахь мышӏэми. Сыда пӏомэ къыптезырэп, чӏыфэу къыптекӏырэп, о ахэр бгъэшкэтми, пӏыгъытми, уалъыкӏотми, шӏуджэ дахэджэ уафыщытынэу Тхьэр ашӏошъ мыхъуми. Ахэр ежьхэмэ Алахьталэм хьисап адилъэгъут, ау о уиӏоф хэлъэп пӏоми зыджи кӏо ари къекӏолӏэкӏэмыстэу щыт. Шъыпкъэу яушъыит, япӏот, Анэбгъэсыт, ар упчӏэ шъхьафэу щыт. Арышъы, къэпӏон зыхъуджэ, шъхьэкӏэфэныгъэр, уасэр ным, тым ылъэныкъокӏэ диным, ислъам диным пытэу хегъэунэфыкӏы ар, гъэнэфагъэ ар. Мыщ фэдэ гупшысэ къыкӏэлъыкӏоу сэ сэлъэгъу. Мыр лъэшэу диныр зылэжьэу зыублагъэ кӏэлакӏэмэ афэгъэхьыгъ пӏоми хъут. Сыда пӏомэ, джа къызэрэпӏуагъэм фэд, ежьмэ диныр алэжьэу нахь игъэкъоу, нахь игъэкъу, игъэкъупагъэу ар Алахьэ закъор ашӏэ зылэжьэ нахь мышӏэми, ятэ-янэмэ яигъэкъуныгъэ тӏэкӏу нахь макӏэу сыдэу щыт хъумэ, джащ къыхэкӏэу зэгурымыӏоныгъэхэр къыдахьэу мэхъу зэфагум нахь мышӏэми, лъэшэу мыдэ мы аятэу зигугъу пшӏыгъэм къыдгурегъаӏо Алахьэм гъусэ фэпшӏытым укъыфрамыджэмэ уятэ-уянэхэм, сыд фэдэу щымытми, шӏукӏэ дахэкӏэ уяушъыирэ узэрафыщытын фаер хьакъэу упшъэ зэрэдэлъыр пыупкӏыгъэу тхыгъэу бзыгъэу. Тэрэзба? Ары. Адэ мыщ ебгъапшэу, вот о уигупшыси сыфай, мыщ ебгъапшэмэ хъута джы хабзэм ылъэныкъокӏи укъекӏолӏэжьмэ? Хъун лъэкӏытба ыкӏи мэхъу, афэдэ хъугъэ-шӏагъэ гори зыхэмылъ лъэпкъ щыӏэп, цӏыфым ятэ-янэ, кӏо, тэ адыгэмэ, адыгэмэ тӏо, ятэ-янэ хэбзэнчъагъэ горэ, къончагъэ горэхэр хэлъэу щытэу, ятэ-янэмэ ащыщ е тӏури арынкӏи хъун, ежьыр кӏо хабзэр дахэу шӏу зэрихьэу щытэу. Джа хэбзэнчъагъэу ахэлъым къыхэкӏыкӏэ яӏахьылныгъэ, янэтыныгъэ зэкъочыгъэ, зэпычыгъэ хъу. Джащ фэдэ къабзэу мы лъэныкъоми зыкъегъазэ. Хэбзэнчъагъэ горэ, къончагъэ горэ къахэфагъэмэ, ар ахэм яхэукъоныгъ, уяушъыит, Уафэсакъыт, дахэкӏэ уадэзекӏот нахь уадэзекӏон фае, ау зэкъопчынэу щытэп, нытыгъэри, ӏахьылныгъэри гъэнэфагъ. Сэ ащтэу кӏо сэлъэгъу, сытэрэза, сымытэрэза о нахь къэпӏон. Шъыпкъэ, мыхъун зыхъукӏэ, мыхъун зыдишӏэрэм дэпшӏэтэп. Унашъо къыпфишӏыгъэми, уфигъэчэфынэу къыоджагъэми джэуап ептытэп. Арау аджэ пшӏапхъэр сабый фэдэу, ӏахьылы фэдэу, гупсэ фэдэу ар чӏыфэу къыптекӏырэп, ар птелъ ар дунаим тетыфэ. Зигугъу къэтшӏы тшӏоигъор шыкур афэпшӏытмэ. Уятэ-уянэмэ шыкур афэпшӏытыр, благодарность аӏо урысыбзэкӏэ. Гъэнэфагъэ диныбджэ уафэрэзэн фай джа къызэрэтӏуагъэу ахэр сэбэбэу шъхьагъэ хъугъэм дунаим къытехьаным фэшӏ. Джар къызэрэтӏуагъэу екъуа пӏоми екъу. Арау узэрапӏугъэу узэралэжьыгъэ узэралэжьыгъэ къиныгъэу къыптыралъэгъуагъэр гъэнэфагъэ, ар къыбгурыӏон фай. Мыдэ мы шыкур зыфэпшӏытэр нахь узыфэрэзэтыр хэт тӏуера пыупкӏыгъэ гъэнэфагъэ пыупкӏыгъэ. Арау Хьадисхэр къэкӏуагъэх, Пегъумбарым алейхи сэлату уэсэлам къекӏуалӏи къеупчӏыгъ еӏо хъулъфыгъэ горэ, Хэта нахь дэгъоу сызыфыщытынэу зытефэрэр? Упчӏэ къызыретым еӏо, Уян, ыӏуагъ. Етӏуанэм джа упчӏэ къыгъэзэжьыгъ, Уян. Ещанэм къыгъэзэжьыгъ, Уян, ыӏуагъ. Еплӏанэр ары ныӏэп еӏо, Уят, еӏо. Мы къикӏырэп уятэ шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ фэмышӏынэу, рэзэныгъэ фэмышӏынэу, хьау. Тым мэхьанэ чӏыпӏэшхо ыӏыгъ ыкӏи хъулъфыгъэ фэдэу унагъо пштэмэ, аужырэ гущыӏэ иӏай, тыригущыӏагъ. Арау сабыим хэта нахь рэзэныгъэ, нахь зэдэӏутэ зэпӏотэ зыпӏоджэ, нахь гъэрэзэн фае, нахь шӏу ылъэгъун фае, енэгуягъо нэр ары, сыда пӏомэ Къурӏан ӏаятхэр къэкӏуагъэх, зы къинэм ыкӏыӏу къинэ телъэу, зы хьылъэм ыкӏыӏу хьылъэр къакӏозэ еӏо, сабыир къылъфыгъ, мэзибгъурэ къырихьакӏыгъ, Ныбэ илъэу ащ ыужи илъэс тӏум бгъэ ригъэшъуагъ. Арышъы, ным нахь къин тырелъагъо сабыим ипӏун илэжьын, игъэкъэбзэни, игъэшкэни, зыпкъ ӏэпкълъэпкъ иуцофэ нэсыгъэ зэнэфагъэ. Арышъы, тӏуми афэрэзэн фай, ау нэр нахь диным кӏэгъэлэтхъы шъыпкъэу пӏон зыхъукӏэ. Мыдэ мы къыхэбгъэщыгъэ хьадисым къыщекӏо ным анахьышӏоу узэрэфыщытын фае. Ежь Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам ыужкӏэ къыхэщырэ цӏыфыр ары. Ным щэрэ игугъу къешӏы, етӏанэ ятэ. Ау ным уасэу иӏэр къыбгурыӏоным пае тым уасэу иӏэри къыбгурыӏон фае. Ар лъэшэу къыщхэщэу сэ сэлъэгъу. Фэшъхьаф хьадисым Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам къыщиӏуагъэу, мэхьанэу иӏэр ар къэсӏожьы, Уятэ къыпфишӏагъэ фэпшӏэжьышъункӏи хъун, гъэры уятэ хъугъэу, Ыпкӏэ къыуаӏуи, ыпкӏэ пти, шъхьафит пшӏыжьмэ, къэпщэфыжьэу шъхьафит пшӏыжьышъумэ. Мыр узегупшысэкӏэ, гъэры хъугъэр пщэфыжьынэу уасэ горэ къызыуаӏокӏэ, уасэр осэшхо цӏыфмэ яӏи ямыӏи ащэжьышъ, ащэфыжьы, кӏо дунаим щыхъухэрэр тэшӏэ зэхэтэхы, арышъы, лъэшэу къыщхэщы тым чӏыпӏэу иӏэр, ащ ушъхьапрыкӏыжьмэ, ным иӏэри къыбгурыӏонкӏи хъун, мыхэм уягупшысэмэ. Мыхэр лъэшэу ислъам диным къыдгурегъаӏох. Ыджы. Мыщ фэдизэу, мыщ фэдизэу къытшъхьащытхэу, тызыпӏугъэхэу, тызыпӏу, жъы хъугъэхэ нахь мышӏэми, уясабыеу укъэнэжьы ахэм, мыхэмэ сыд тэ диным ылъэныкъокӏэ афэтшӏэн фаеу ттелъыр Алахьэм зыфэдгъазэмэ? Шъыпкъэ, мы ӏофыр тӏо зэтепфыми хъут ыкӏи зэтеутыгъ ар. Гущыӏэм фэшӏ, уянэ-уятэхэр псауфэ, Чӏыфэу птелъыр афэпшӏэнэу ыкӏи дунаим ехыжьхэмэ чӏыфэу къанэхэрэр. Чӏыфэ птелъа птемылъа упчӏэ зыбгъотыджэ чӏыфэ птелъ гъэнэфагъэ. Мыдэ мы улъэӏотэр гущыӏэм фэшӏ Алахьталэм уелъэӏутэр е сэдакъэ птыта сэшӏа, ахэр ыкӏи дунаим ахэр зехыжьджэ. Псаухэзэ афэпшӏэ хъута гъэнэфае дэгъу джи арэу щымыӏэжьхэ зыхъуджэ етӏанэ нахь утеӏукӏэмэ нахь тэрэзэу щыт. Арэу ай схэмыхьэзэ а джэуапым а упчӏэм къасӏомэ шӏоигъо мыдэ псаухэзэ джы узафыщтмэ Узафыщтынэу щытмэ нахь кӏэзгъэлэтхъы шӏоигъо зы ӏофыгъо горэ, мыдэм адыгэ шэнэу тэ тхэлъыгъэу, Тхэзыжьы пӏоми хъут, бэмэ ахэзыжьыгъ, шъыпкъэ къэпӏон фай. Нахьыкӏэр къинэтыгъ. Нахьыкӏэр къинэти, ятэ-янэ ыӏыгъытыгъ. Адрэ гурыта нахьыжъа щыӏэхи, гущыӏэм фэшӏ Мыекъуапэ дэса, къала, Ростова, псыӏушъуа, тхьамафэм къакӏотыгъа е мазэм зэ къакӏотыгъа, кӏо ипэ ичыжьа елъытыгъэу къакӏотыгъ, зэрэугъоитыгъэх, зэӏукӏэтыгъэх ыкӏи къахэнагъ цӏыфмэ ахэлъ, арэу ар макӏэ хъугъэ. Ысы хъурэ ежь тышхэн фаеба, тылэжьэн фай еӏошъы, ятэ-янэ илъэс тӏокӏищэ, пшӏэ, тӏокӏиплӏ хъугъэ, къыренэ чылэм, ныожӏапӏэ хъугъэ зэраӏоу дэс, ежь ахъщэ ешӏы, щыӏ, ишъхьэгъусэ, исабыйхэр епӏу. Шъыпкъэ щыӏэн фай, цӏыфыр лъыкӏотэн фай. Арэу, арэу, уянэ-уятэ икъу фэдизэу уимыгъэгумэкӏыныр, умышӏэтыр тэрэзэп. Зыгорэм ыӏонкӏи хъун, сегъэгумэкӏы сэ, телефон щыӏ, дунаир зынэсыгъэм утео. Шъыпкъэ, телефон утео шъхьам, джы о ныбжь зиӏэ илъэс шъэныкъомэ джы удэкӏуат зэраӏо. Арэу зигугъу къэтшӏыгъэ ныбжьыр тебэ-джэтэр ары, нычэпэ дэи къэхъутэр ары, псы гор ӏот, уц гор ӏот, цӏыфыр скорэм фэныкъу, гущыӏэм фэшӏ, ащ фэшӏ сэ шъыпкъэу пӏон зыхъуджэ, ӏэпэдэлэлы ар, кӏо шъабэу къэпӏон зыхъуджэ тшӏыгъэ сэӏо, сыда пӏомэ тэлъэгъу тхьамафи, тхьамэфитӏуи, мази хъугъэ, Мыекъуапэрэ кӏо, адыгэ къуаджэ нахь чыжьэу щыӏэ кӏо километришъэ шъэныкъо го хъутын фае сыкъэмыкӏомэ нахьыбэ укъэмыкӏоныр тхьамыкӏагъу. Ыдж тэ къэсэшӏэжьы гущыӏэм фэшӏ, джа къызэтӏо бэ тымыгъэшӏами, къакӏохэти, гущыӏэм фэшӏ гъэмэфэ мэзищым загъэпсэфтыгъ сабыймэ, Мыекъуапэ къэкӏхэти, чылэм кӏохэти. Ар имыкъоу Шэмбэтэ тхьамафэ щыӏэтыгъэх. Айп къикӏыжьы, мыдэ мыгъэсэныгъэу тыкъызэрыгущыӏагъэ ахэлъы хъутыгъ, адыгабзэ ашӏэтыгъ, тэтэ-нанэмэ акӏэлъырысэзэ шэн гъэнэфагъэхэр ахахытыгъ. Ыджы ахэр макӏэ хъугъэ. Гъэнэфагъэ къэкӏожьхэп, джы ашӏогъэшӏэгъонэп ыкӏи гъэшӏэгъонэу зэпычыгъэ хъугъэ. Арышъы, мыдэ мы ыджы хэзгъахъомэ тшӏоигъу, еубытышъы, Мыекъуапэ ещэжьы илъэс тӏокӏиплӏ зыныбжьэ, тӏокӏищэ пшӏэ зыныбжьэ, ау Мыекъуапэ пщэжьми дэгъу, дахэ уянэ къыбдис ыӏо, арэу ай фэдизэрэ Зы чӏыпӏэ гъэнэфагъэ зэрысыгъэр, зэсагъэр, хьаблэр, гъунэгъур зыпыпчыжьэ, лъэшэу къегуаоу зэп-тӏоу зэхэтхыгъ тхьаусхэхэу бзыгъэхэр, сыда пӏомэ щыӏэкӏэ-псэукӏэу къызхэхъуахьыгъэ зэсагъэм о аужырэ илъэс тӏощэр дышъэ кон хэбгъэӏыстаджи мытхъэнджэ сенэгуе сэ. Арышъы, тынаӏэ теддзэн фай. Мы дыуахьым фэгъахьыгъэу къасӏомэ тшӏоигъо, дыуахьыр Ежь Къурӏаным къыщыкӏуагъэу щыт дахэ къэпӏон зыджэ, гукӏэгъу тамэм еӏо, ахэр чӏэубытэх еӏо. ӏо еӏо, унашъо къешӏы, Я Аллахь еӏо, сэ сыцӏыкӏоу ахэм еӏо, сыцӏыкӏу зэхъум сызэрапӏугъэм фэдэу гукӏэгъу къафэшӏ еӏо. Ахэмэ гукӏэгъу къызэрэсфашӏытыгъэм фэдэу еӏо, лъэ стырагъэуцуагъ еӏо, сагъэкъэбзагъ, сагъэшкагъ еӏо, цӏыф ашӏыгъэм фэдэу еӏо, Я Аллахь гукӏэгъу къафэшӏ еӏо, дыуахь ешӏы, дыуахьыр чӏыфэу телъ. Сабыим гъэнэфагъэ шӏокӏыпӏэ имыӏэу афэлъэӏонэу, ари къегъэлъагъо шӏулъэгъуныгъэ, шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ зэрафишӏ. Ыкӏи джа хьадисым къэкӏуагъэу щыт, хьадисэ кӏо гущыӏитӏукӏэ къэтэӏо, ежь Салихь ӏомэ шъыд шӏу, шъырытыныгъэ ӏэдэб хэлъэу сабыим пшъашъэ орэхъу, кӏалэ орэхъу еӏо, ятэ-янэмэ афэлъаӏо еӏо. Афэлъаӏо зыхъукӏэ шъыд, атэ нэр дунаим ехыжьыгъ нахь мышӏэми, гъэнэфагъэ псапэ фэкӏот ыкӏи Сэдакъэу ати, ари фэкӏот псапэ инша Аллаху Тэхьалэ. Аллахьэу зыпашъхьэ ихьажьытым е ихьажьыгъахэмэ, ары зэкӏэ зыӏэ илъ ахэм кӏэухэу ахърэтым афэхъутымкӏи сыдкӏи узэрелъэӏун фаери, шӏукӏэ, дахэкӏэ, гъэгъункӏэ, Аллахьым игукӏэгъукӏэ узэрафэлъэӏон фаер гъэнэфагъэ. Ау чӏыфэ непэ дунаим мызэу мытӏоу щысэ тфэхъу, чӏыфэ телъэу цӏыфы дунаим мэхъу. Чӏыфэр къэпӏон зыхъужьэ, чӏыфэм чӏыпӏэ гъэшӏэгъон щеубыты, чӏыпӏэ ин щеубыты диным, щыӏэкӏэ-псэукӏэм, сыда пӏомэ Пегъумбарым алейхи сэлату уэсэлам къэкӏыгъэу щыт дыджы хьадисхэр чӏыфэ зытелъ цӏыфым джыназэ тыримыскӏыжьэу. Шъо тешъукӏи шъуиныбджэгъу ыӏоти къафиӏотыгъ, ариӏотыгъ, сыда пӏомэ чӏыфэ мэхьани. Тэ тэлъэгъу чӏыфэр дэдэм джэгуалъэ ашӏыгъ. Джэгуалъэ ашӏэу тӏомэ къидгъэкӏэу шъыд, еубытышъы зы цӏыф къыӏехы, етӏуанэ нэпэмыкӏ къыӏехы, ещанэм къыӏихзэ адэм ритыжьзэ, е римытыжьэуи мэхъу, е егъэгужъо сэшӏа, джащтэу ар нэгутхам щыщэу ылъытэзэ, ищыӏэкӏэ-псэукӏэ къырегъэкӏокӏы. Ар хэукъоныгъ, ар тэрэзэп, ар къыдгурыӏон фай, ыкӏи адыгэмэ щаӏуагъ, чӏыфэ птелъым урицӏыф аӏуагъ. Ай къикӏэу шъыд, чӏыфэ птелъы зыхъукӏэ зышӏобгъэбылъыт, илыягъэу е пцӏы усын лъет умышӏахэу къыостыжьыт неущ, неущымыкӏ пӏозэ, мо тӏэкӏу пшъхьэ ӏэтыгъэу зэраӏоу зэрэфяу хэтышъутэп. ӏохьэ-напэго тӏэкӏу укӏытэгоо уиӏощтмэ. Арышъы, упчӏэр упчӏэ куоу щыт. Арышъы, къасӏомэ тшӏоигъор, хьадис къэкӏуагъ, Пегъумбарым алейхи сэлату уэсэлам къеупчӏыгъ, мыдэ тянэ ыӏуагъ, гущаӏэ ытыгъагъ, шъыд хьадж кӏонэу ыӏуагъ. А сэ сычӏэтэ зеӏом, Пегъумбарым джэуапэу къыритыгъэ, чӏыфэго телъыгъэу щытыгъэм фэптыжьытыгъаба ыӏуати, кӏо мылъкум лъэныкъоджэ ары ыӏуати, Алахь Талэм ыӏуагъ, ичӏыфэ ыӏуагъ, лъэныкъоджэ хьакъэу иӏэр нахь кӏуачӏэу щыт птыжьынэу нахь тефэ ыӏуагъ. Ай къикӏырэр шъыд, чӏыфе етыжьы мылъкум лъэныкъоджэ ыкӏи джа фэдэ къабз шъыд гъэнэфагъэ. Хьадж кӏонэу щытыгъэу чӏыфэ телъмэ, ари макӏо, ари хегъэкӏы. Ари зымыстэу щыт. Арэу къасӏомэ шӏоигъоу мыдэ зэп-тӏоп сэ слъэгъугъэу щыт ӏэкӏыб къэрал дунаим цӏыфыр зехыжьджэ джэнэзэ нэмазым къариӏотыгъ ӏимамым, мыдэ ыӏуагъ зэгорэ чӏыфэ телъэу щытмэ, ыӏуагъ мылъкум лъэныкъокӏэ шъыд мыхэр иӏахьыл гупсэх ыӏуагъ, мыхэмэ шъуекӏуалӏи къэшъушыхьати ыӏуагъ, чӏыфэ зэрэ. Шъутыжьынэу щытэп, къышъуатыжьыт. Арэу зэгоджэ непэ чӏыфэ зэгорэм хигъэкӏыгъа, гущыӏэ мыщыу горэ ышӏыгъа сэшӏа, ахэр фэтэжъугъэу хэмыукъо щыӏэп ыӏоу джа фэдэ къекӏолӏакӏи зышӏхи щыӏэх. Машалахь, къекӏолӏакӏэ дах ыкӏи сенэгуе ар тэри къэдгъэкӏэн фаеу, тхэлъын фаеу щыткӏэ. Джы тыкъызэрыгущыӏэ тшӏоигъо аужэу ӏахьылныгъэр, ны-тыхэм алъэныкъокӏэ ӏахьылныгъэ зэрэщытын фаер ыкӏи ахэр щыӏафи, щымыӏэжьы хъуми тащтэу бгъэӏахьылтых, тащтэу а ӏофым шӏуагъэ хэбгъэкӏышъут. Хъунэу щытмэ, мы зы гушыпсэ горэ хэзгъэхъожьи чӏыфэм фэгъэхьыгъэу. Чӏыфэм хэбгъахьэми хъут осыетыр. Осыетым мэхьан иӏ, сыда пӏомэ тэлъэгъу осыет къареты, къазритыджэ шъыд амыгъэцэкӏэжьэу. Сыда пӏомэ осыетэу къаритыгъэр е агу рихьырэп, Е цӏыфмэ аӏотэрэ хьайнапэ сэшӏа сэ тэрэзэ къекӏурэп, шэн-хабзэ шъыда аӏо, арэу къыдгурыӏон фай, осыет къызитыджэ дунаим ехыжьырэм ар мыхьарамэу щытэу, мымэкрухьэу щытмэ, ар цӏыфым ыгъэцэкӏэн фай. Ыкӏи осыетым хахьэ ахъщэр, мылъкур. Тэлъэгъу хэукъоныгъэхэр ашӏы, дунаим ехыжьын зыхъуджэ шъыд емыхыжьзэ еубытышъы, мылъкоу иӏэ нэпэ цӏыф горэм тыретхэ. Ау цӏыфэу зытыритхэрэр иӏахьыл гупсэп ыкӏи кӏэнэу къанэрэр иӏахь хэлъэу щытэп. Ащ къикӏырэ мэхьанэ, дунаим цӏыфыр зехыжьджэ, шӏокӏыпӏэ ямыӏэу диным къызэхифыгъэу щыт, ӏахь-ӏахьэу къыгощыгъ, шъхьэгъусэм иӏа, тым, ным, исабыймэ, пшъашъэм, кӏалэм, ахэр кӏэтхыгъэу зэгъэфагъэу щыт. О дунаим утетыфэ, ахъщэ уиӏэ птын пӏомэ уфит, шъыпкъэ. Арэу пегъымбарым шъы къыӏуагъэ, ежь ызыщанэ нахьыбэ умытынэр ары. Гущыӏэм фэшӏ цӏыфым сэдэкъэ джарие го сты тшӏоигъу, тшӏы тшӏоигъу, дунаим сехыжьмэ, къэзгъанэ тшӏоигъу ыӏомэ, ахъщэ, джа мылъкоу къэнагъэм, Ухэӏэбэнышъы, ызыщанэ нахьыбэу уфитэп птынэу. Сыда пӏомэ лӏапӏэ уиуцуашъ ары. Лӏапӏэ уиуцоджэ, уиӏахьыл гупсэмэ укъауцуахьыгъэ зыхъуджэ, мылъкоу къэнагъэм ӏахьэу уиӏэр ызыщан ныӏэп. Ары диным къыӏорэ. Адрэхэр шъыд, адрэ уиӏахьыл гупсэу къэнамэ затрагощэнэу щыт. Ар зы. Етӏуанэмкӏэ, Аужырэ упчӏэр упчӏэ гъэнэфагъ, мыдэм шъхьэкӏэфэныгъэ, шӏулъэгъуныгъэ уасэ зафэпшӏэ, зафэпшӏэу уятэ-уянэмэ къегъэлъагъо, ахэмэ яӏахьыл гупсэхэр ыкӏи яныбджэгъуныгъэ, ныбджэгъуныгъэ адызиӏагъэмэ шӏуджэ дахэджэ уафыщытынэ. Абдулла ибн Умар аӏоу сэхьабэ гущыӏагъ, айзэ Мо джанэ шъуашэ дахэ горэ ритыгъ еӏо зы бэдэуи горэм еӏо зы араб горэм, ти а гъусэу иӏагъэм къыриӏуагъ, анахьи нахь макӏэго ептыгъамэ ыӏуагъ, зи щыщтыгъэп, ыӏуагъ, икъутагъа зэпӏотым фэдэу. Ти Абдуллахь ибн Умар къыӏуагъ, сэ пегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам къыӏо зэхэсхыгъ еӏо, мыдэ еӏо, нахь шъхьэкӏэфэныгъэ уасэ къызэрэбгъэлъэгъотмэ ащыр еӏо, уятэ еӏо, ыгъэныбджэгъутыгъэмэ еӏо, шӏуджэ дахэджэ уафыщтынэ еӏо, зы зэфыщтыныгъэ го адиуӏэнэ, ныбджэгъуныгъэ го афэпшӏынэ ары еӏо. Арышъы, Мыдэ дунаим зехыжьхэкӏэ уятэ-уянэ ахэмэ ныбджэгъоу яӏахэр шӏу плъэгъун, уалъыкӏон, уачӏэупчӏэн, шӏухьафтын-го яптыныр, ар диным щыщ, адыгам щыщ ыкӏи къегъэлъагъо уасэ шъхьэкӏэфэныгъэ уятэ-уянэ зафэпшӏы, айп къикӏыжьы. Алахьэм ылъэныкъокӏэ, Алахьэм идинэу къытфигъэкӏуагъэм ылъэныкъокӏэ укъекӏуалӏэмэ, мыр бгъэцакӏэмэ псапэ хэлъ, Шӏуи хэлъ дунайкӏи ахърэткӏи. Ахърэтымкӏэ зытӏокӏэ, уипсэпагъи мэбагъо, ужкӏэ ужу, лъэужу къэнэтри лъэшэу дахэ мэхъу ыкӏи лъэпкъыр бэгъотмэ, лъэпкъыр дэхэтмэ лъэшэу ишӏуагъэ екӏы. Умыгъэцакӏэмэ, гонахьашхоу щыт цӏыфыр мыхъун зекӏуакӏэкӏэ, мытэрэз зекӏуакӏэкӏэ зыгорэм ифэшъуашэ, ихьакъ римыгъэгъотэу, ригъэгъотын фае, е а егъэлыягъэу мыхъункӏэ дэзекӏоу щытмэ, анахь макӏэми мыскъарэ пшӏытыр, мы мыскъарэ гущыӏэм имэхьанэ, икууагъэ, ишъомбгъуагъэ къызэлъебгъэубытэу ары нахь, модэ нэ ӏаекӏэ уеплъыт къодыер арэп, мыщи бэ къыкӏэлъыкӏон ылъэкӏыщтыр. Мыр тшӏокӏодырэмэ ащыщ, тыдегупшысэн фай ыкӏи бэ къыкӏэлъыкӏорэ мы ӏофым. Диным ылъэныкъокӏэ укъекӏуалӏэмэ, щыӏ мыщ фэдэ гурыӏоныгъэ, мыщ фэдэ ӏоф хэлъ, цӏыфы хьакъэу щыт ари, цӏыфхэр шӏум къыфебджэныр, мыхъуным зыщябгъэдзыеныр. Кӏо, Алахьэр ӏэпыӏэгъу къытфэхъумэ, къыкӏэлъыкӏорэ къэтынмэ ащыщ горэм тырыгущыӏэнэу къычӏэкӏын, Алахьэр ӏэпыӏэгъу къытфэхъу ыкӏи непэрэ къэтыныр джащ фэдагъ, упчӏэ горэхэр шъуиӏэу къытфежъугъахьмэ тигуапэ хъут, къыкӏэлъыкӏорэ зэӏукӏэгъу нэс, Ассаламу алейкум уа рахматуллахи ва баракатуху.